Цхьана нахана ша куьйгалла деш валахь, цхьана нахана ша тӀехӀоьттина ша хьаькам валахь, цунна чӀогӀа хаа дезаш къамел ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун меттехь динарг. Пайхамара цхьана дийнахь элира: «اللهم, я везан Дела, من ولي من أمر أمتي», шен уммат балхана тӀехӀоьттина хилла волуш волу саг, царна цхьа куьйгалла дан башхалла яц иза, шина сагана тӀехӀоьттина хуьлийла иза, я дуккхачу нахана тӀехӀоьттина хуьлийла иза. Цхьана куьйгалла деш, цхьана нахана тӀехӀоьттина куьйгалла дан хӀоьттина хилла волуш волу саг, «فشق عليهم», цо царна гатдийча цул тӀаьхьа, оцу шен куьйга кӀелахь болуш хилла болуш болу, шен Ӏуналлин кӀелахь болуш болчу нахана цо гатдуьйхьа, «فاشقق عليه», везан Дела, цунна гатдуьйхьа аьлла доӀа дира пайхамара. Везан Дела, шен умматах цхьана нахана тӀехӀоьттина хилла волуш волу саг, цо юха оцу ша тӀехӀоьттинчу нахана цо гатдуьйхьа, везан Дела, цу сагана гатдуьйхьа аьлла пайхамара доӀа дира цунна. «ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به». Умматах болуш болчу цхьана нахана тӀехӀоьттина хилла волуш волу саг, цул тӀаьхьа царех къахеташ, цаьрца кӀеда-мерза волуш, царна шен далуш долуш долу гӀо-накъосталла деш хилла волуш волу саг, цунах къахетахь, везан Дела, цунах къахетам бе аьлла, цунна доӀа дира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара доӀа АллахӀ Дала жоп луш ду цхьа а шеко йоцуш. Цундела хӀора сагана вон а деза къаьсттина, ша цхьана нахана куьйгалла деш хилла волуш волу сагана, ша оцу нахана гатдуьйш валахь, ша оцу нахана доцург дуьйцуш валахь, пайхамара шена доӀа диний хаа деза цунна, Дала шена гатдуьйр юй хаа деза цунна. Пайхамара АллахӀ Деле дегӀнах оцу сагана гатдуьйе аьлла. Ша цхьана сагига харцо юьйцуш валахь, шен балха тӀехь хуьлийла иза, я башхалла яц шен куьйга кӀелахь болуш болчу нахана ша доцург дуьйцуш, царна гатдуьйш, царна харцо еш ша валахь, пайхамара шена доӀа диний хаа деза цунна, Дала шена гатдуьйр юй хаа деза цунна. Вай кхелхинчул тӀаьхьа къахеташ ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайх. ХӀунда аьлча вай кхелхинчул тӀаьхьа вайна доӀа дина, вайх кхелхина хилла волуш волу сагана пайхамара доӀа дина, везан Дела, шен умматах кхелхина хилла болуш болчу нахана къахетам бехьа, царна гечдехьа бохуш, царна доӀа дина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша дийна волчу замангахь Бакъий кешнаш а кодий, оцу беллачарна, царна доӀа деш, везан Дела, къахетам бе ахь кхарехь, гечде ахь кхарна бохуш, Деле дукха хьеставелла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхана къематдийнахь вайна массарна ма хаъара, АллахӀ Деле вай доьхур долуш, уммати, уммати бохуш Деле вай кхойкхур долуш, вай доьхур долуш леттар волуш ву пайхамар. Суртан тӀе долчу меттехь, мизан терза долчу меттехь, массо а вайна хало хир йолуш йолчу меттехь дӀа а хӀуьттуш, АллахӀ Дела, везан Дела, хӀара сан уммат хьалха дахкахь, хӀокху сан умматах къахетам бехьа бохуш, Деле вай хьесталуш, вай доьхуш хила леттар волуш ву иза. Оцу кепара чӀогӀа вайн шафаӀат дийр долуш, вай къахеташ, вай АллахӀ Дала декъалдаре сутара волуш, сатесна волуш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар шафаӀат кхочур доцуш берш муьлш бу аьлла, уьш а билгал бина Ӏеламнаха. Оцу кепара чӀогӀа шен умматах къахеташ ву иза, АллахӀ Дала царех къахетам баре сатесна ву иза, делахь шен умматах болуш болу цхьаболчу болчу нахана шен шафаӀат кхочур дац аьлла билгал бина цо цхьаболу нах. Уьш муьлш бара аьлча, цхьаберш неӀалт олуш берш бу аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен уммат кхочур дац шуна аьлла, неӀалт олуш хилла болуш болчу нахана. НеӀалт алар пайхамар ца магина. Кхечанхьа аьлла, зулам деш хилла волуш волу сагана шен шафаӀат кхочур дац шуна аьлла. Зулам деш хилла волуш волу саг. АллахӀ Дала шена а хьарам дина ду зулам. Ахка вайна хӀета-вуьта а магош дац. Имам ШаӀрави бохуш цхьа Ӏелам саг хилла, оцо дуьйцу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан сел сов чӀогӀа царех къахеташ и хилча, АллахӀ Дала вахьйу дира оцуьнга. Вай пайхамаре вахьйу дира Дала. «أتحب أن أجعل أمر أمتك إليك؟» элира Дала цуьнга. Хьуна лаьий, ша хьан уммат болх хьоьга дӀабелла хьуна ша? Хьан берриг уммат болх, хьайна луъург царех дан йиш хир йолуш, хьоьга дӀало хьуна ша, хьуна лаахь, элира. АллахӀ Дала вай пайхамаре вахьйу дина. ХӀунда аьлча пайхамар дукха чӀогӀа шен умматан тӀехь царех къахеташ, уьш декъалбан лууш, АллахӀ Дала царех къахетам бан лууш, и сатесна хилар Далла шена гинчул тӀаьхьа. Иштта вахьйу дира АллахӀ Дала оцу вай пайхамаре. Оцу кепара чӀогӀа вай къахетам беш, ахка вай декъалдан, АллахӀ Дала декъалдар сатесна хилла волуш волу пайхамара, вай болх шега хьаэца ца лаьа шена элира. ХӀунда аьлча, «أنت خير لهم مني», аьлла пайхамар. Хьо шелла гӀоле ву оцу шен умматан. Хьо шелла къахетаме ву цаьрца царна аьлла. Оцу меттехь, «إذا لا أخزيك فيهم أبدا». Ша хьо велхавар вац хьуна, и хьан уммат бахьана долуш аьлла, АллахӀ Дала вай пайхамаре кхаъ баьккхира. Вайн дика болх хиларе сатесна хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаишатах дуьйцу хьадис ду-кх иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламаза тӀехь шен умматах болуш хилла болуш болчу нахана доӀа до ша аьлла-кх пайхамар, везан Дела, къахетам бехьа царех, царна гечдехьа, церан дӀадахана къиношна гечдехьа, церан тӀедогӀур долуш долу къиношна гечдехьа бохуш, пайхамар хӀора ламазан шен умматах болуш болчу нахана доӀа деш хилла. Оцу кепара чӀогӀа вай Делла а, ненал а чӀогӀа вайца къахетаме ву вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь йохкар-эцар лелош хилла болуш болу пайхамар сахьабашна юкъера цхьа тоба генна махка а бахана, оцу хӀордан кеманна тӀе а хойшина, генна махкашкахула лела а лаьлла, хьабаьхкина хилла уьш. Оцу меттехь пайхамар элира цаьрга: шайна гина хилла долуш долу, оцу шайн кхечу мехкашкахула шу лелаша, шайна гина хилла долуш долу тамашийна хӀуманашах хӀума дийцийша шена, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцарна юкъара цхьаболчу наха дийцира пайхамаре. Джабир бохуш волу пайхамар сахьабичо дуьйцура. Оцарах волуш волу цхьаммо элира: «ХӀай Делан элча, тхо цхьана метте Ӏаш долуш, тхуна юххехула тӀаьхьа йолуша, оцу керстанех, церан динехь йолуш йолу цхьа йоккха стаг яра шайна. Шен коьрта тӀехь хи чохь долуш йолу кӀудал йолуш, дӀайоьдуш йоккха стаг. Оцунна тӀехьашха тӀе а веана цхьана жима стаго оцу бо юккъе куьг тоьхна, и йоккха стаг вахьа а йожош, цунна буйнара йолуш йолу и кӀудал вахьа а йожош, и йогӀа а еш, цу чуьра хи вахьа а Ӏанадеш, иштта и гола а хаа еш, иштта и болх бира цунна. Оцу меттехь йоккха стаг хьала а гӀаьттина, хьан юха а ирзина оцу жима стаге элира цо: «سوف تعلم يا غدر إذا وضع الله الكرسي». Хьуна хуур ду кхунна, хӀай ямарт стаг, элира оцу йоккха стаго. Цхьа зама йогӀур ю хьуна, хӀай ямарт стаг, АллахӀ Дала кхана къематде хӀоттича. «وجمع الأولين والآخرين». ДӀабахана хир берш, тӀебогӀур берш берриш а АллахӀ Дала гулбича. «وتكلمت الأيدي والأرجل». Куьйгаш а, когаш а тоьшалла дечу хенахь, хьан мотт Дала саца а бина, хьан куьйгашка а, хьан когашка а Дала тоьшалла дойтучу дийнахьа, «بما كانوا يكسبون», цара дина хилла долуш долу хӀума хьадуьйцича, оцу куьйгашка а, оцу когашка а Дала хьадуьйцичу дийнахь, хуур ду хьуна, хӀай ямарт стаг, элира оцу йоккха стага. «فسوف تعلم كيف أمري وأمرك عنده غدا». Оцу меттехь хуур ду хьуна шен болхий, хьан болхий оцу Далла гергахь муха хир бу. Ша оцу дийнахь чӀир оьцур ю хьоьгара, аьлла оцу йоккха стаго. Оццул ямарт стаг ву хьо аьлла. Иштта и тамашийна хӀума гира шайна аьлла дийцира оцу тобано. Оцу меттехь пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «صدقت، صدقت», элира пайхамар шозза. Бакълуьйш хилла и йоккха стаг, бакълийна иза. Юха элира пайхамар: «كيف يقدس الله أمة لا يؤخذ لضعيفهم من شديدهم». АллахӀ Дала уммат болх там муха бийр бу, нагахь санна оцарна юкъехь гӀийлачунна цхьа харцо йича чӀогӀачо, ончо. Оцу чӀогӀачуьнгара кхин болуш болу нах хоттуш бацахь, цуьнгара оцу гӀийлачун хьакъ уьш хьадоьхуш бацахь, оцу гӀийлачунна тӀе а хӀиттина, оцу чӀогӀачуьнгара цара бекхам беш бацахьа, АллахӀ Дала церан хьал там муха дийр ду аьлла хеташ ву, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн хӀоранна хаа дезаш дерг хӀун ду аьлча, вай нагахь санна гӀийлачунна гӀело еш далахь, гӀийлачунна цхьана ончо, чӀогӀачо гӀело йича, оцунна тӀехуьттуш вай дацахь, оцу гӀийлачун агӀо лоцуш вай дацахь, АллахӀ Дала вай хьал тадийр доций хаа деза вайн. Пайхамаро хӀокху къамелехь хьахаийтина вай иза. Пайхамар аьлла, АллахӀ Дала тадийр дац аьлла. Уммат хьал, бусалбачийн хьал Дала тадийр дац, царех къинхетам бийр бац, церан рузкъ цӀандийр дац аьлла пайхамара, церан гӀийла верг чӀогӀачо охьатаьӀча, оцу гӀийлачунна уьш гӀо деш бацахь, уьш накъосталла деш бацахь. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга АллахӀ Дала вай рузкъ тадийр долуш, вай хьал тадийр долуш долу бахьанаш вайга дуккха дийцина, вай декхар дерг ахка хӀун ду аьлча, оцу пайхамар вайга далхина долуш долу хӀуманаш уьш лардар, и пайхамар неӀ вай ларбар, и пайхамар суннат вай лардар. Цул тӀаьхьа и пайхамар суннат лардина хилла болуш болчу наха вайна гайтина хилла долуш долу масалш, уьш хьаэцар, уьш леладар. Иштта бен декъала хила агӀо яц вайн. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Вай лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла, шен дуьхьа доцург АллахӀ Дала гена дойла вайх. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين.